א גוטן טייערע אידן, ברוכים הבאים צו צווישן אונז number 14, א גוטן טייערע יוסף זאב. א גוטן טייערע ר' פנחס און א גוטן טייערע צוהערער. לאמיר אנפאנגען מיט די שאלות, ס'דא אסאך, אסאך אסאך שאלות יוסף זאב, ווייסט וואס די זאך איז אז איך פיל ס'דא אסאך שאלות, כ'ווייס נישט אסאך, אבער ס'דא שאלות וואס קומען אריין וואס זענען שוין, די נשמה פון די שאלה איז שוין געווארן געפרעגט דא, און אויך געענטפערט צו אויסגעשמועסט בעסער געזאגט, יא? כ'מיין וואס דו טרייסט, אזוי שפיר איך, אסאך מאל וואס דו טרייסט צו טון איז אויסשמועסן די שאלה, יענעם געבן קלארקייט, האסט עס שוין האסט שוין אליינס קלאר געזאגט, יענעם געבן מער קלארקייט אין וואס די ספק איז, וואס באדערט מיך דא, יא? אבער איך מיין ס'איז נאך אלץ כדאי צו אויסשמועסן ווייל. פארוואס? ווייל ס'איז סוף כל סוף נישט קיין. ס'איז דאך שמועסן צווישן אונז, און אויב די שאלות קומען ארויף נאכאמאל און נאכאמאל מיינט עס אז דאס איז די שאלות וואס דער עולם האט. און חוץ פון דעם זעמיר נישט דא אזוי ווייט צו געבן תשובות ווי אויסצושמועסן. okay, פיין. לאמיך קודם נאכאמאל פרעגן א שנעלע שאלה, די שאלה איז שנעל, כ'ווייס נישט וואס די תשובה וועט זיין. צו ס'איז דא אזא זאך ווי א one time therapy session, אז מ'קומט איינמאל צו, מ'מאכט א appointment ביי ר' יוסף זאב, יא, און מ'. שמועסט אפ וואס מען שמועסט אפ דורכאויס די session און מען גייט אוועק א געהאלפענער, מען דארף נישט מער קיין, נישט therapy, לאמיר נישט נוצן די ווארט therapy, מען דארף מער נישט קיין הדרכה, יא? ס'איז אייביג קיצור, ס'קען זיין מיט א איינמאליגע זאך איז עס מסודר, אדער ס'איז אייביג א process וואס ציט זיך אויף א number פון sessions? דאס איז די שאלה. okay, די תירוץ איז אז באמת לאמיתו, therapy נעמט צייט. therapy איז א change אינעווייניג, אפילו coaching, אפילו אלע אנדערע זאכן, די change וואס איז געשען אין די מענטש נעמט צייט, ס'איז נישט אה כ'האב געהערט די קלארקייט און איך בין געטשעינדזשט, ס'גייט נישט אזוי, ס'איז אייביג א process. יעצט ס'איז דא, ס'איז דא איינער משה טיילמאן, איינער האט אויסגעארבעט א מהלך, איך האב א book אויך, ס'הייסט single session therapy, זיין ציל איז, ס'איז דאך דא אזויפיל מענטשן וואס מוטשענען זיך צאם און זיי ווילן גיין, זיי וואלטן ווען געוואלט גיין אויף therapy אבער ס'דא אסאך סטיגמע איבער די נושא פון therapy, ס'דא אסאך שוועריגקייטן פארוואס מענטשן, ס'איז זיי שווער צו גיין פאר therapy, און אסאך וואס האבן א פראבלעם מיט די געלט, especially מענטשן וואס מוטשענען זיך זייער אסאך מאל איז דאס אויך א פראבלעם, הגם ס'דא אסאך interns און ס'דא ביליגע therapy פאר מענטשן וואס האלטן זיך נאך אינמיטן לערנען און דארפן אנזאמלען שעות כדי צו ווערן certified, איז מענטשן ווייסן נישט פון דעם, ס'איז זיי שווער ארויסצוגיין, זיי מוטשענען זיך צאם יארן. עס איז שוין דא ענדליך די איין מאל וואס ער הייבט אויף דעם טעלעפאן call זיך צו טרעפן מיטן therapist, און זיי האבן געוואלט אויפקומען מיט א מהלך צו געבן די מערסטע tools פארן therapist אין case דאס איז די איינציגסטע מאל וואס דער מענטש גייט זיצן מיט א therapist אין זיין גאנצע לעבן, ער גייט זיצן יעצט 45 מינוט אדער 50 מינוט אדער א שעה, יעדע therapist לויט זיין amount פון צייט וויפיל ער געבט פאר א session. אויב דאס איז די ערשטע און די לעצטע meeting וואס דער מענטש טרעפט זיך מיטן therapist, וואס דארף מען דארטן אריינלייגן? ס'איז דאך completely אנדערש ווי אויב דאס איז די ערשטע session פון הונדרעט sessions אדער פופציג sessions וואס גייט זיין אויסגעשפרייט צווישן א יאר אדער צוויי יאר. ס'איז דאך א complete אינגאנצן אנדערע זאך. יעצט, די תירוץ איז, ס'איז דא אזא קאנצעפט און ס'איז דא וואס פרובירן צו ארבעטן אויף דעם, אבער נישט ווייל באמת איז א גוטע מהלך, און אויב יא וואלט דאס ווען געווען די בעסערע מהלך ווי די process, ווייל די עכטע אמת איז אז change געשענט מיט די צייט. איך שפיר אסאך מאל יוסף זאב פשוט כ'רעד פון, כ'בין נישט איך, דו ביסט א therapist איך נישט, אבער פון שאלות וואס מענטשן פרעגן און די תשובות וואס דו געסט, שפיר איך אסאך מאל אז דיין ענטפער צו יענעם, די הדרכה וואס דו וואלסט אים געגעבן, וואלט נישט גענומען מער ווי איין session, סאו יענער דארף עס באמת אינטערנעלייזן און גיין דערמיט persistently, follow ען עס מיט עקשנות, און דאס בעצם איז וואס ס'פעלט אים אויס. און אסאך מאל נעמט אדער צייט עס צו אינטערנעלייזן, אדער כאפן אז יענע advice איז שייך דא אויך, און איך דארף מיך האלטן דערצו אפילו עס איז שווער, אפילו איך בין צוריק געגאנגען איין step, געגאנגען פאראויס צוויי, צוריק געגאנגען איינס, יא? ס'מאכט sense? האסט אראפגעלייגט דעם יסוד פון וויאזוי די process פון change ארבעט, צוריק גיין פאראויס דריי, צוריק גיין צוויי, יא אזוי ווי ווען מען טאנצט הארא, מען גייט אהין און מען גייט צוריק, אזוי געשעט, מען פאלט און מען דרייט זיך צוריק, כ'וועל דיך געבן א דוגמא אויף די זאך וואס דו זאגסט, למשל אויב דער מענטש וואלט געקומען צו מיר, ער וואלט געזיצן ביי א session, ער וואלט מיך געפרעגט די question, און איך וואלט אים ווען געענטפערט א געוויסע זאך, הגם usually אין therapy ענטפערט מען נישט, מען פרובירט ארויסצושלעפן פון די מענטש אז ער זאל עס אליין ענטפערן, איז לאמיר זאגן ער וואלט צוגעקומען צו די זעלבע תירוץ, וואס געשעט די וואך נאכדעם? די וואך נאכדעם קומט ער צוריק צו מיר בדרך כלל און ער זאגט מיר, געב א קוק, די זאך וואס אונז האבן ארויסגעשמועסט פאריגע וואך, כ'האב פרובירט צו ארבעטן דערמיט, און אינדערהיים האב איך מיך אנגעשטויסן מיט יענע יענע issue און ס'האט נישט געארבעט און איך בין אויפגעקומען מיט אזא און אזא וועג און דעמאלטס האב איך געזען אז די פראבלעם איז בכלל נישט דאס, די פראבלעם איז אסאך אסאך טיפער, אדער די פראבלעם, די פראבלעם איז טאקע געווארן געסעלווט אבער כ'האב באמערקט אז ס'איז דא נאך צען אנדערע זאכן וואס איך וויל ארבעטן אויף. דאס איז די point פון ארבעטן מיט process, דאס איז די point פון ארבעטן. דאס איז די process, די process באשטייט פון אריין גיסן די נשמה פון די therapy אין אלע מצבים ווילאנג די change געשענט דא און דארטן און די מענטש איז געטוישט. יא? כ'ווייס איך האב דיך געזאגט אמאל די ווארט פון ר' שמעון ראסל, ר' שמעון ראסל זאגט אז ווען א מענטש איז אין therapy טוט ער therapy זעקס טעג א וואך און 23 שעה. ס'איז דא איין שעה א וואך וואס ער טוט נישט therapy, דאס איז די שעה וואס ער זיצט מיט זיין therapist, דעמאלטס איז די איינציגסטע שעה וואס ער reflect אויף די ארבעט וואס ער טוט מיט זיך א גאנצע וואך. דאס מיינט זיין אין therapy. זיין אין therapy איז נישט okay די therapist זאגט מיך דאס, איך האב א גאנצע צייט ready די therapist'ס number אין מיין speed dial און איך קען אים געבן א פרעג ווען איך האב א שאלה, אדער איך גיי גיין צו אים און ער גייט מיך ראטעווען, ער גייט מיך change ן, ער גייט מיך געבן עצות. פונקט פארקערט, therapy ארבעט נישט אויף די וועג. therapy ארבעט פונקט פארקערט, אז דו טוסט דיין ארבעט און דער therapist, ווייל ער איז א גוטער געלערנטע געדולדיגע מענטש, קען ער זיצן לעבן דיך און דיך העלפן זען און פארשטיין וואס ס'קומט פאר מיט דיך. פארשטיי. Wow. זייער א קלארע ענטפער אויף א קורצע וואס איך האב געמיינט על כל פנים איז א פשוטע שאלה, אבער ס'איז נישט אזוי פשוט זעה איך. יא. עס איז דא נאך א נקודה אז מ'רופט עס א consultation, ס'איז דא אסאך מאל מענטשן זיי ווייסן נישט וואס טוט זיך, ער ווייסט אז ער דארף help, ער ווייסט נישט צו ער דארף therapy, צו ער דארף coaching, צו ער דארף private, פריוואטע, individual therapy אדער couples therapy אדער family therapy, ער ווייסט נישט וואס ס'גייט פאר מיט אים פונקטליך, איז דא אזא זאך ווי א consultation, וואס דאס איז לאו דווקא מען sign ט זיך יעצט אויף א therapy, מען קומט אראפ אדער אליינס אדער מיט א family member, מען זעצט זיך אוועק אויסשמועסן, ס'איז דא אזא. יא ס'איז זעווי, איך פיל איך דארף סיי therapy און סיי consultations צו געהעריג פארדייען די תשובה אויף די שאלה. Okay, יוסף זאב האסט געגעבן א ברייטע תשובה אויסגעשמועסט אויף זייער א קורצע שאלה, יעצט גיימיר גיין פארקערט, כ'גיי פרעגן אביסל א לאנגע שאלה, כ'פנים ס'איז לאנג אראפגעשריבן, כ'ווייס נישט וועגן די תשובה, צו די תשובה וועט זיין לאנג אדער קורץ איז תלוי בך. לאמיר גיין אזוי. די שאלה איז פון א ניינצן יעריגע מיידל, וואס אגב האט שוין אפאר מאל געבעטן ווען מעגליך אז מענטשן זאלן זיך identify ען, איך מיין identify ען, אזוי ווי זאגן בערך וועלכע עידזש און stage מען איז אין לעבן, ווייל ס'געבט איר קלארקייט מער וואס, okay, okay, און די שאלה איז אזוי. שאלה איז צו מאכן short און to the point ווייל ס'איז דא א history אונטער די שאלה, אבער מ'בעט פאר א תשובה אויף די שאלה אליינס, okay. די שאלה איז צו ס'הייסט זיין אין denial, ס'הייסט פארלייקענען פאר זיך אליין, פארלייקענען דאס מציאות כמו שהיא, ווען אז יעדעס מאל וואס איך בין באזארגט אדער איך האב מורא פון עפעס, זאג איך מיר אז גארנישט קען מיר געשען. גארנישט קען נישט געשען נישט צו מיר נישט צו די משפחה, ווייל דער אייבערשטער, דער אייבערשטער watch ט אויף מיר, ס'איז דא השגחה עליונה און ער געבט אויף אונז אכטונג, אויף יעדן מענטש, קיצור, זי רעדט פון זיך, ער געבט אויף מיר אכטונג און ער וועט זיכער מאכן אז ס'וועט גארנישט געשען, און איך זאג מיר דאס אסאך מאל א טאג. און פון די אנדערע זייט קומט מיר אויף א שאלה אויף צוריק, אזוי ווי וואס הייסט? איך מיין וואס זאגסטו דא אז דער אייבערשטער watch ט במילא וועט גארנישט געשען, די מציאות איז אז זאכן געשען יא, ס'לעבן קומט מיט פארמעסטן, ס'דא challenges אין לעבן, זאכן געשען צו מענטשן, ס'איז א מציאות, און במילא איז, כ'מיין, יא, די שאלה גייט ווייטער, איז ווען איך זאג מיר אזא זאך, אז אז ווען ס'קומט מיר אויף א זארג, א דאגה, א פחד אז עפעס וועט געשען צו מיר אדער צו די משפחה, איז בארואיג איך זיך אז דער אייבערשטער איז דא און דער אייבערשטער watch ט אויף אונז, דער אייבערשטער קוקט אויף אונז, יא, אבער די שאלה איז צו איך פארלייקן נישט דאס מציאות פאר מיך אליין דורכן זיך בארואיגן אויף אזא אופן, ווייל די פאקט איז דאס דאס address ט עס נישט. דער אייבערשטער watch ט טאקע, און דער אייבערשטער איז משגיח אויף יעדעם מיט א בהשגחה פרטית, ובכל זאת זעהן מיר אז זאכן געשעען יא. קיצור, די די summary פון די שאלה איז צו אזא מין אופן פון טראכטן, דער back and forth, צו דאס מיינט זיין אין denial, פארלייקענען דאס מציאות פאר זיך אליין. אדער דאס מיינט טאקע בטחון, ס'גייט כאטש אריין אין גדר פון בטחון. נראה ווי יוסף זאב. okay, איז טאקע אזא קורצע לאנגע שאלה. יעצט איך קען ענטפערן א פשוטע תירוץ, בעצם באמת יא, דאס הייסט בטחון, די בטחון איז די reality, דער רבונו של עולם watch ט. נאר וואס דען, דא קומט אריין טאקע די point ווי סאך מ'קען ארויסליינען פון א שאלה. זי האט געזאגט אז זי גייט מאכן די שאלה אין קורצן, און למעשה איז דא גאנץ לאנג. און די fact אז די שואל האט גע mention ט אז ס'איז דא א history behind it, דאס מאכט עס אויך שוין אנדערש. ס'איז דא א history behind it, ס'איז נישט סתם אז פשוט א מענטש קוקט אויף זיינע נסיונות און האט אמאל א נסיון דא א נסיון דארט און ער זאגט זיך בטחון, און שפעטער אין די שאלה האט די שואל ארויסגעברענגט ווייל דו ווייסט איך טרעף מיך זייער אסאך מאל איבערזאגן די זעלבע זאך פאר מיך, און דאס איז די point וואס איך וויל ארויסברענגען, א מענטש באמת. דארף יא לעבן אין א וועג וויאזוי ער פילט זיך safe. אויב קומט ארויף אזוי סאך מאל די מיני מחשבות אז דו פילסט דיך נישט safe, פילסט דיך נישט רואיג, און דו האלסט אין איין זאגן אויב עפעס גייט געשען גייט די אייבערשטער העלפן, די אייבערשטער גייט מאכן ס'זאל גארנישט געשען. אויב איך קוק עס אן אזוי ווי איינער וואס לעבט אויפן ברעג, איינער וואס לעבט אויפן שפיץ פונעם הויכן בארג וואס טראכט אז any second גייט עס דארפן אראפפאלן. יא, ס'איז נישט קיין. ס'איז נישט קיין פלאץ ווי א מענטש דארף זיין. ווי א געזונטער מענטש וויל לעבן אדער דארף לעבן, און ממילא ווייזט דאס אויף מער טיפערע אישוס פון טראומא אדער attachment אדער אנדערע זאכן וואס זענען געשען יונגערהייט, און ס'איז כדאי קער צו נעמען פון ביי די עידזש, ביי די 19 איז נאך גאנץ גרינג, איז איך וואלט געזאגט, באמת לאמיתו, די אייבשטער גייט העלפן און די אייבשטער העלפט, און ס'איז בטחון ווען א מענטש זאגט זיך אז דער רבונו של עולם גייט וואטשן אז ס'זאל נישט געשען קיין שלעכטע זאכן צו מיר און אויב ס'גייט געשען עפעס דעמאלטס גייט די אייבערשטער נאך אלץ קעיר נעמען דערפון, ס'איז נישט קיין ס'איז נישט קיין אפגעפרעגטע זאך, ס'איז אמת, אבער אין די שאלה דא קענסטו זען אז נישט דאס איז די מציאות, די מציאות דא איז אז איינער וואס האט געליטן לכאורה טראומא אדער עפעס אזעלכע האט אויסגעשמועסט אויב א מענטש האט טראומא injury ס'טייטש די נישט טראומא I'm sorry attachment injury יא אז ס'פעלט אים איינע פון די זאכן safe seen secure און soothed ער פילט זיך נישט זיכער, פארזיכערט, בארואיגט, געטרייסט און געזען יונגערהייט, פאר סיי וועלכע סיבה ס'איז, געשעט אז א מענטש פילט זיך שפעטער זייער אומזיכער. יעצט אויב דו גייסט זען א מענטש קומט אריין און ער ליידט באמת אויף paranoia, יא ער האט מורא פון מענטשן, האט מורא פון זאכן, א גאנצן טאג טראכט ער איבער, אבער ער שטארקט זיך מיט בטחון, ער שטארקט זיך מיט בטחון. ס'אמת אז דער רבונו של עולם היט דיך, אוודאי, אבער עפעס אין די סיסטעם דא שטימט נישט. פארוואס האסטו לכתחילה מורא? פארוואס האסטו בכלל מורא? די בט. כ'קען כ'מיין אזוי, ס'קען זיין אז די, אין אנדערע ווערטער, די בטחון, וואס דאס איז די לכתחילה'דיגע וועג פון טראכטן און לעבן, קומט דא במקום א pill, במקום א bandage. פאר א וואונד וואס היילט זיך נישט אויס. און און דאס איז גראדע גאנץ א classic example פון פון אסאך, אונז זעהן עס זייער אסאך ביי clients, איך האב עס געהערט פון אנדערע therapists אויכעט, דער client קומט אריין און ער האט א פראבלעם, האט א issue, אבער ער שטארקט זיך מיט אמונה און בטחון, אבער די אמונה בטחון איז נישט גענוג, ווייל למעשה באדערט אים עס זייער שטארק און האט זייער א גרויסע פראבלעם און ער ווייסט נישט וואס צו טון דערמיט. איז ווען די therapist קומט און הייבט אן focus ן מער אויף אינעווייניג לאמיר זעהן וואס איז געשעהן וואס איז געווען, איז נישט קיין סתירה באמת צו די אמונה בטחון, איז דא אסאך מאל א חלק פון די resistance פון די clients איז אויך אויף דעם, לאז דיך אפ סתם אמונה בטחון, מ'דארף האבן שיעורים און וואס דארף מען האבן די אלע therapist ן, ס'איז נישט אמת ווייל דער רבונו של עולם איז דער וואס האט באשאפן therapy, דער רבונו של עולם איז דער וואס האט אונז געברענגט מוסר ספרים און חיזוק ספרים און די אלע זאכן צו ארבעטן אינעווייניג, און נישט וואס ס'גייט איבער אויף איינעם גייט איבער אויף א אנדערע מענטש, און א מענטש דארף באמת אריינקוקן אביסל טיפער. און און at the end of the day וואלט איך מציע געווען פאר אזא שואל, געב א קוק אויף דיין אייגענע life, אויב ביי די 19 האסטו אזעלכע שטארקע פחדים א גאנצע צייט, יעצט אמת, אמת, אמונה בטחון איז אמת, אבער איז דען דאס די תשובה? איז דען דאס די פלאץ ווי א געזונטע מענטש דארף באמת, כ'מיין גייסט דיך בקרוב גיין און חתונה האבן און טרעפן א גוטע חתן און אויפשטעלן א family, קען מען דען אויפשטעלן א גוטע געזונטע family אויב מ'איז א גאנצן צייט אויף די edge און מ'האט מורא פון זאכן? ס'מיינט נישט אז דו ביסט אין denial אויב דו שטארקסט דיך מיט אמונה און בטחון, ס'מיינט נישט אז אויב אמונה און בטחון איז אמת מיינט נישט אז דו גייסט נישט אריבער דיינע פחדים, ווייל דער רבונו של עולם האט אויסגעשטעלט די טבע אויף א וועג אז מענטשן האבן פחדים אויב זיי ליידן יונגערהייט פון טראומא אדער אנדערע אישוס. אהא, פיין. זייער זייער קלאר רבי יוסף זאב. okay, רבי יוסף זאב, כ'האב נאך א שאלה, ווייסט במקום, לאמיר גראד גיין צו יענעמ'ס ווערטער, יא? ווייל איך מיין, איך ווייס אליינס נישט פונקטליך וואס, דו וועסט בעסער וויסן ווי מיר וואס די שאלה אייגנטליך, וואס די נקודה איז, יא? so יענער הייבט אן אזוי, איך פיל אז אונז לעבן מיר א סתירה'דיגע lifestyle, contradicting lifestyle, ווייל פון איין זייט האמיר תורה ומצוות, אונז האמיר אסאך values, יא, אונז האמיר, אונז האמיר משפחות וואס אלעס דרייט זיך ארום ארום די משפחה לעבן, און דאס איז א גרויסע חלק פון אונזער מציאות דא, אבער מצד השני האבן מיר אונז א lifestyle וואס איז זייער זייער גשמיות'דיג, זייער זייער lavish ווי יענער באצייכנט עס, מען גייט מיט מיט טייערע קליידער און מען פראוועט שיינע fancy שמחות, און אלעס וואס מען טוט און וואס מען האט דארף זיין אויף די העכסטע standards וואס קען נאר זיין, איז די אויספיר איז אז איך דער שואל איז א people pleaser by nature, ס'הייסט איך האב ליב אז צו געפעלן פאר אנדערע מענטשן, אז יענער זאל זיין צופרידן מיט וואס איך טו, און דאס שטערט מיך זייער שטארק. כ'פרוביר אוועקשטופן די מחשבות, אבער למעשה ווען ס'קומט אויף טראגט מיך עס אריין אין א ייאוש. so זאל איך פרובירן זאגן וואס די שאלה איז אז ס'איז יא. okay, איך מיין אז ס'איז אז ווייל קענסט דאך ענטפערן מאן יימר אז דו מוזט לעבן אויף די העכסטע standard, אז דו מוזט אויסגעבן געלט וואס מער ווי ס'פעלט אויס, אדער לאמיר זאגן אפילו וואס מ'האט נישט, דאס איז די מציאות מיין איך ביי רוב פון אונז, איז again איך לעב יא לויט דיינע standards cut אראפ אביסל, אבער זאגט ער, זאגט ער אדער זי איך ווייס נישט, איך בין א people pleaser, און לאמיר זאגן ווען איך מאך א שמחה יא, איז וויל איך יא אהערשטעלן אויף אן אופן אז מענטשן זאלן עס ליב האבן, מענטשן זאלן זיין צופרידן דערפון, און איך ווער צוריסן דערפון, איך ווער צוריסן פון די סתירה וואס שלעפט מיך אהער, און די אנדערע זייט שלעפט עס מיך אהין. okay. איז וואס איז די שאלה? די שאלה איז די סתירה? די שאלה איז וואס מען טוט, וואס וואס זאל מען טון דא מיין איך, איך ווייס נישט. קודם כל, ס'זעט מיך אויס. בקיצור די סתירה, די קאנפליקט איז זייער נישט געשמאק, יענער נוצט די לשון ייאוש ממש. יא, ס'זעט מיך אויס ווי וואס די issue דא איז אז די מענטש פילט ווי זיי דארפן נאכלויפן א lifestyle וואס איז impossible. okay. impossible meaning איך דארף א גאנצן צייט זיך צושטעלן צו יעדעם איינעם, יא נאך אלס people pleaser אויכעט, און נאך די עולם מאכט א גאנצן צייט טייערע שמחות און געבט טייערע מתנות און. כ'מיין אז דאס איז וואס עס bother ט יענעם, קען זיין. יא, און פון די אנדערע זייט, לכאורה bother ט נאך אסאך אנדערע אנדערע זאכן, דאס איז א חלק. יעצט די, אין א געוויסע זין, ס'איז שייך צו זאגן יא, ס'איז אין א געוויסע זין איז עס א סתירה'דיגע lifestyle. און עס איז א painful נקודה וואס ווערט ארויפגעברענגט. נישט אז מען, ס'איז א, איך קוק עס נישט אן אזוי ווייט ווי א question און א answer, יענער ברענגט ארויס א concern, און אונז זעמיר מענטשן איז די concern, אונז זעמיר רעדן דערפון א מינוט. ס'איז דא אנדערע אפטיילונגען דא וואס געבן זיך אפ מיט חתונה מאכן ביליג און און אונטערהאקן אויף lifestyles וואס זענען נישט וואס זענען נישט ריכטיג. איז איינע פון די שענסטע זאכן וואס איך האב געהערט פון ידידינו רבי חיים עקשטיין וואס איז פארנומען אסאך מיט די זאך, ער זאגט, אויסגעבן, okay, האסט די געלט אויסצוגעבן אדער האסט דיינע limit דו ווילסט בוחר זיין וואס אויסצוגעבן וואס נישט אויסצוגעבן, זיי בוחר אויסצוגעבן אויף וואס ס'מאכט אויס פאר דיר. יעדע זאך וואס דו געסט אויס וועגן אנדערע געבן אויס, דאס זאלסטו אראפ cut ן. ס'טייטש, אויב איז פאר דיר חשוב א געוויסע זאך, א expense וואס איז טייער, וואס איז וויכטיג, ס'איז פאר דיר חשוב, דו ווילסט עס געבן וועגן דו פילסט אז דאס איז די ריכטיגע זאך וואס דו ווילסט געבן פאר דיין חתן אדער כלה אדער אלס מחותן אדער אין יעדע אנדערע זאך, ווילסט חתונה מאכן, ווילסט ווילסט invest ן אין די חלק פון די חתונה נאכט און יענע חלק פון די חתונה נאכט ווילסטו מאכן ווייניגער, אדער אין די דירה יעדע זאך, דו קוק אויף וואס איז ריכטיג פאר דיר, איך מיין אז אזוי ווי דו האסט געגעבן א ווארף אריין די ערשטע מינוט ווען האסט אנגעפאנגען רעדן פון די שאלה האסטו אנגעפאנגען רעדן וועגן values, וואס זענען אונזערע values? אויב אונזערע values זענען אמת'דיגע תורה'דיגע ריכטיגע values, איז קוקט מען אונז אויף דעם און אונז קוקט מען אויס אויף די גאנצע לעבן פון פון אלע expenses וואס איז דא אין די לעבן קוקט מען אויך אויף די וועג פון תורה אן אריינגיין אין א אין א שטארקע אנגעצויגנקייט וואס מעג איך אויסגעבן וואס מעג איך נישט אויסגעבן. ס'איז דא דא נאך די די concern וואס יענער האט ארויפגעברענגט touch ט זייער זייער אסאך נקודות, איינע פון די שטארקע נקודות איז budgeting. האסט די געלט אדער דו האסט נישט די געלט? אויב דו האסט נישט די געלט וואס איז די point? וועם יא, ווי טרייסטו? יענער זאגט דיך אז ס'איז דא א מורא'דיגע רייץ, ס'איז זייער, לאמיר עס רופן נסיון, יא? okay. ס'איז א, אונז לעבן מיר, יא, אונז דארף מען לעבן ווי אידן און אונזערע values זענען בעצם צו וואס אונזערע values זענען, okay, אבער ס'איז דא א מורא'דיגע רייץ, ס'איז מורא'דיג, ס'איז זייער זייער שווער, דעמאלטס איז זייער שווער, דאס אליין איך האב נישט די געלט במילא גיי איך עס נישט אויסגעבן, די פאקט איז מיין איך פאר רוב מענטשן איז דאס נישט גענוג זיי אפצוהאלטן פון טון עפעס וואס די רייץ שלעפט אזוי שטארק, צו עס איז די רייץ אז איך וויל נישט זיין אנדערש ווי יעדעם, צו די מורא אז כ'וועל לכבוד זיין א כ'ווייס וואס, יא כ'וועל זיין אפגעפרעגט, מ'וועט לאכן פון מיר, מיין שמחה וועט נישט זיין אינטערעסאנט, די גאנצע package וואס קומט מיט דעם. קיצור, לאמיר גיין אויף צוריק, אזוי ווי איך האב דיר געזאגט, דעמאלטס האב איך גוט אפגעלערנט די שאלה, די שאלה איז וואס איך האב דיר געזאגט איז אז דער מענטש describe ט אז אונז געפינען זיך אין א impossible פלאץ, אונז געפינען זיך אין א impossible position, און that's it, איך זע נישט קיין תירוץ וואס איך קען ענטפערן, יא, אונז געפינען זיך אין א impossible position, וויאזוי איך וואלט גע deal ט דערמיט אדער וואס איך קען זאגן, usually ווען מ'איז אין א impossible position גייט מען צו values, מ'קוקט אויף וואס איז חשוב פאר מיר, וואס איז ריכטיג פאר מיר, וואס איז on די top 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 priority פון מיין list. אויב איינעם איז okay, ער וויל ענדערש זיין א people pleaser, ער האט נישט קיין, ס'גייט אים נישט אן אריינצוגיין אין חובות, okay, no problem. און אויך ס'איז זיין choice, יא? ס'איז נישט שייך צו. ס'איז אויך א value. ס'איז אויך א כ'מיין ס'איז נישט קיין value מיט וואס רוב מענטשן ווילן לעבן אבער ס'איז א value. ס'איז דא נאך א זאך, ס'איז דא נאך א זאך אז אסאך מאל מענטשן דארפן קוקן, און איך האב, איך האב אגב די די דילעמע וואס ער שמועסט אויס דא האב איך מיט זייער אסאך פון מיינע clients וואס רוב, כמעט אלע זענען היימישע, מען קומט זייער אסאך אן צו די, ס'איז דא מענטשן וואס האבן מער, האבן גענוג און נאך געלט זיי קענען אלעס קויפן, okay ביי זיי איז נישט קיין פראבלעם, אבער ביי יעדע mid range יא, מיטל class family האט די issue, ער קען מאכן א ריזיגע וועידזש אבער די, אדער האבן א אייגענע ביזנעס וואס ברענגט אים אריין אסאך אבער די lifestyle איז נאך סאך סאך העכער, אמת ס'איז א גרויסע פראבלעם און און איך ווייס איך קען נישט אין איין מינוט זאגן יעצט די די איך קען נישט ראטעווען דא קיינעם דאס איז מיין מיין נקודה וואס איך try דא ארויסצוברענגען אבער values איך וואלט געזאגט values איז א פלאץ פון ווי א מענטש קען אסאך. וואס מער gravitate ן צו די values, און וואס ווייניגער אז זאל קומען אויפן ח וואס ווייניגער אז די אנדערע זאכן וואס זענען נישט וויכטיג מיט וואס מען איז נישט מסכים זאלן קענען אראפציפן פון דעם, אריינרעדן אין דעם. און זיין א people's pleaser איז נישט קיין פלאץ ווי א מענטש דארף זיין, א מענטש קען נישט זאגן איך בין א people's pleaser און וועגן דעם דארף איך א עצה, ניין די עצה איז וויאזוי קען איך ווערן אויס people's pleaser, די עצה איז וויאזוי קען איך ווערן באמת א מער געזונטערע. Okay. Okay דאס איז זיכער זייער א שטארקע אהא. קיצור דאס איז א complicated, פון די מער complicated questions מיין איך וואס אונז האבן גע cover ט דא. Okay. Appointment ביי רבי יוסף זאב בראווער מאכט מען אויף three four seven, seven six six, three three four four, three four seven seven six six three three four four, און דאס איז אויך די טעלעפאן number ווי צו שיקן שאלות פאר צווישן אונז גערעדט, אדער דורך לאזן א message אדער דורכן שיקן א טעקסט. און די number נאכאמאל איז three four seven seven six six three three four four. א גרויסן שכוח רבי יוסף זאב. כל טוב.